You see, maundu mara Tanzanians marona ri matire mona neguo reach yao ya internet ni dikinyite ta ya Kenya atire kuna mtiri kwa ageni kabatu electricity connectivity yao ri dikinyite ta ya Kenya ugo most of mahinda maria maigiri matingiona muno ma internet ni ido ta kuhack matino ihaniki ta kuhack mutambo wao ate mathigari cia kuuri ate ni uhakitwo matio Twitter ri no ifroko ni andu mafroka hau mambiririe go comment o maundu negative nginya maundu manyu moru makorwo ni mo maratrend na matio kuna andu batari ya Tanzania meandikaga ni ya Tanzania mitandao-ini na mareko maundu magi Tanzania na matio ya tere mundu arabatara guthie internet ni arore mafu ya handu ahamenye ambiririe go comment we ati ari ku no ari ogugu Kenya riu maundu ta macio Tanzania ni maramba makia muno Samia la ni Joshua Wero wa Kairo mundu areta first born wa president wa ku akandika tariu ri teno na nitu inawe haha no hingure mundu ungi no hingure ka account neguo no kia comment haha ino turi live na comment tari karwimbo waria na ugia atiriri huyu jamaa hata kama tunafanya show na yeye mjinga sana mundu toiri kuaraga na vio ni karwimbo waruma ni karwimbo waruma kife riu ri ari amatiwi maundu ta maci riu mareciria vio andu aya mararia ri mari kundu ku riu ni arakiugire ithu tutikuruta kiherehere gitu guku Kenya tutware Tanzania. Mama Samia hatuko huko, sisi tuko hapa bado Kenya. Kitu tunafanya ni kukomenti tu. Tutafanyia kazi hapa. Kule lake Mudavadi nionekire taragwa mweno ucio akiuga uhoro ucio wa gutwara utovu wa nidhamu kwene ri nake ndoyo na ni maneiba make me goko na nyari amari gugu no marakia mothi kuria magacoka magakira riu ndono ngio yako ndiro rumu na kenda cio tuku mani na ro na guthambio araiguire tom room service agithii gujuthiriria royo atuika nginya tha iria ngano muhingire ngandari aracoka na guku no ru Kenya ncio mothe ri ni magitinda magikiaria nenda-ini cio kinyaniria makimoria maundu maria kwao marikuo na magitome na magikiuria president no na ningi tugakiuga atiriri ti uhoro ithu maundu macio twamamenyerire guku ithu tukona freedom of speech uguo ndakama kiona akirugirirwo ni ndiho cia freedom of speech ikinya Tanzania shesheni hakuhe nawe.